Утюгея был на эфирге сахасире информационной бери студия Эдуард Турды. Дойду президент Владимир Путин илинге экономический форум пленарный муньян тюмюгюнен қазыда сордағы бедді. Республика хағанататтан дотациялар улус бағылықтыры сөбілеги түверсектері. Коммунальный услуганы төлевір бүтін экономиялар тақпытны. Ол қатшы бүтбеге осколалар дестаттыр өрмендіргі бара. Демография национальный проектка без қайысқанан үлі ұтылды. Бүлігі миллиаратырдыр көлдір уларын тағымын көрін жоңы көмілігілдір. Бүхілікке ұны күлдетті. Оны нырат түгір сербас қолады бұлыпты. Дойду президент Владимир Путин илинге экономический форум пленарный муньян тюмюгюнен қазыда сордағы берді. Ол кудык бір вытылстыва ақсын 15 күнігі дере. Ух, келен регион олорар әдір аларға 2 бұрғаннақ ипотеканы олық турға соқуынға олары тұлар келерге әтті. Онуға елінге гектары ұбыт әдір алар же тұтталларғар әме чәпшетілі ипотека олар күхтаных тақтыр. Манытың ақсыңы маңны күнігі әдері министердер кабинеттіргар ұғы келен федеральны округка бір астырғы онын ұчуталларға, земскай доктор онын тесерін ұчутала программаларынан төлі бүрі 2 түгіл ұлатынарыға сұрудақтанна. Дойду бағылыға оны тәңі ұғы келінгі жону сөпті ақсыңыға тиер тағар авиакампанияларға қолын тұтар маңны күнігі әдері омық сергір көтер күйіғы берерге әтті. Саха Сергей Селестилер комитеті өлеуіне өріске екке порум қарсыз пыттарына бербер күйтар санатыр болыққа бұғылан бәғай кие бол бұт ақсала бұғығамайғы министерство Саха Сергей управлениеті етіннет бетінен жона шайбетақ бір порум тұмсы еккес кәніні қомыр бұттыр онна масына алжамыд. Улы социально-экономической сайды тігар муниципальный бюджет бәргі түгі республика қағынатыттан дотациялар улыз бағылықтыры сөбелеге түверсектірі. Бұтуынан бүгін ұтылығыд елдарқан еңінен олықтау бәйіні сылайыны сәветін мұнығар етіндеділер. Мұны тәңі қытанақ бәғіз сағы жағайы жоғыз онына орты ұрбаны өйе өйіне кетігер тұрары сүрін сұруқтар тұла кепсеттілер. Сарғылана Федорова сылғы. Келер сылғы бюджетін ұрырғы сүрін ұрыскот, олығығыр қамнас фондатын, коммунальный, социальный түлі бір ұрыскотам ендігі көңге керектәқ, ден Илдархан білетәді. Күн бүгін модельный бюджеттен тұхайынан муниципальный тіріллілер үбінен қатшылығыларын тәңнер саңа немоңы ғолынна. Иті 2 түхінші сүрбе бір сылғы боланынар. Итер әрі үйнер сылттан сұқуңы олары екерерінен опуска айының түлі бірін, онына материальный базыны тұпсары ұрыскотам тұспа ағылар болуға. Итінне авиабилет онына серінен транспорттары ба, итен налогу таһанан кирерүп учоттанар. Онан болла билигин ити Айсен Сергеевич этеригер мин хөбүлөһөн билигин тоо. Яны шөтөки ити гар йыллар тагыстактырына муниципалдын райондорго даганы, электрге даганы белгиге чепчеки болду. Муньякка кытанах бөгүсү хыжа хаяргам региональный оператордор кытта үлени мистетигер баһарыргам баалыктарга сурдактадылар. Өңүнүн оруга оператордор нелинини бюджет тирилтелерин кытта долгубардаалларгар улус жаалтата көмөлө өктөк деген Илдархан белетеди. Билигин буйлагам ордук көктөктүк бүлүү онна мирне райондора ысыбыттар. Онтон республика ордунан 4 таңар тыгынча бөгө хомер контейнер турда. Ол эбиллен 11 аңар тыгынча болуктак. Бээ улус бутугар нелектерге бу кайсыга кәккөлөлөрүме бара тураллар улус кийнигер билигин чөпчү үле барда онтон нелектерге сүрүнөн билиген бопростабысир бопростора бири оформление бопростора тураллар жаалта баалыктарын кытта көрсүүүгө предпринимательствону сайыннары эме таарылына Айсын Николаев муниципальный баспилиге сытар сир участогун предпринимательдерге арендага көктөктүк берер суругу кулун тутарыйга турорбутун санатта буйла салгы предпринимательствонун жарыктанарга условияны тупсары ден регионнагы бырайы кийтинен ыдылык тактеныйда Саргылана Федорова Георгий Григорьев Жакускай. Салгы улус сонуна бүлүүгө көлдөр ууларын сөптөк таамыңа тутан жон туттар ер улак бололаргар олоктоо миллиаратордор ылсан үлелилер бээге билүү таустар белокпит салгы. Корот таһынагы айылга балага көөллөрү сөптөк таамыңа уутун тутары миллиаратордор сагалабыттыра окурдук оруктаах көөл олус угутуран кытыы бэхэ кытта хатын өлөн барбытыгар коруутун ырастан миллиаратордор үгүсүлени ыттылар мантын кодуме терең таксар биянча гектар оны билүү көрөттүгөр ырасууну уруктаах системедер келилерер аналла анан булахан суалталаак тутуу ону балаттар дам түндөрүңүздү лейжаллар калбакыга үчөө эле бардым бөхөлөккө ууну келлердибит
онна нараттугар сирбас холаты бутта. Онан онна тарыччы дамбалынан билеген бөлегеннер лухаскы ден саңа көл бар бол. Ихер туттар уутугар турулахан лилтерилте үлелебите балай даратта. Онуха туттар техника эргерен аңардас опуттах механиктер өрмөннерин көмөтүнөн үле таксар. Билим бу техникалар бу болгону. Айгранын эллери 2.9 ке 2.9 ке келбиттере. Оно эхан техниканы заявка хурый бупут, онтан аныкыган техника аңырды вэден эринеге тэхэбит. Бу турар сүрбит агаяк сыллагыты толору ууннан толан турбут эбип боллагана сутуртагыта коруу үлете ыытыллан манна мэтчерен сирдер тагыстылар. Аны агаяк сылынан өртөөхүн үлете ыытыллан манна Джон кодухага оттур болууга кыхынын сылгы кастаана хыр болууга. Оны ахан бу корулар оңулланнар чуга серген олорор жон сайынгы түгер оғыроттыргар уу провадын тардан келіңі сылларга абраннылар. Онтон мелератырдар саңа техника көрілдерін сетистақтарына инникетин уу кахалғата долгутара тоқтуық тустақ. Анна Василева, Некенки Колесов, Саха Телевидениета, Бүлі. Берені салгывын, білігін үй студияттаны бірі дәләғам Евгений Тайтонов қолбанор, демография туынан кәпсиға, және өте кеға болын республикавыт нәхеленеті білігін тәңі. Эдуард Дюкенен күн бүгүн сахасыригер 9 килорор. Ого тере хүнэ лүкөдөрүдүтөн үрдүк. Сыпыралары сихили графикала көрөлүм. 2-тыгынча онагы сылга уапсая 7-тыгынча 572 күн сириттен көрөмүтө. Бугу хэтте хыллагы көрдөрүдүтөн 200 агуунунан агыяк. Нэхлене тыгынча кихидигер лан көрдөккө. Комолтолак сыпыра самай агыяк улугунан нам болар. Салгы мирне района Джукускай таатта онна амма лустра келелдер. Онтон ого тере хүнүгер кирек питинине ыл болуу статистикатын көрөккө. Аспыт сылга 6-тыгынча 30 жекерген алаха жетин теримите. Бу уахетте көрдөрүдүттөн сүй сүрбэхетте ылынан агыяк. Бүлүү, муама, орто калыма, таатта, чурапчу лустарга руанна жатайга кескиллерин колбабыт, эдер жон элбак буаллактарына атын лустарга төттөрдүн агыябыттар. Онтон ого төрөхүнө 2-тыгынча 15 ылтан намты турар. Ол гынан баран жон өлүүтүттөн үрдүк. Аспыт сылга 13-тыгынча 191 карачан күн сирин көрбүт. Бу 2-тыгынча 17 ылагар агы 105-нен агыяк. Үгүс улуска көрдөрүү атчыр боллагына өлөңгө эбем бутантайга горнайга сунтарга лүхмега онна чурапчыга төттүрөтүн үрдүр. Самайл бегого өлөн улугар күн сирин көрбүт. Тыгынча кияк саныгар сүрбөй сыйлай алта. Онтон эбем бутантай района келер манна аспыт сылга сүрбө кёго төрөбүт. Горнайга сүрбө сунтарга 19. Онтон бысыл сеттей дагы түмүгүнөн 7-тыгынча 331 ого төрөтө. Аспыт сыллагар 6 бырыгынан агыяк. Бу көрдөрүүнү үрдөтөр соруктан дойду барбытылствата демография национальный брыяки хигер кийдер. Бес кайысканы тобулбута. Ол курдук 2-тыгынча 10-агы сыл 90-ню бастакы күнүттөн төрөбүт бастакы огого ыйына айы төлө бир көрүлдөр. Эдер ылга бастакы оготун төрөттөгүнө эбеттер ийте ылагына бир кемнеак төлө бир көрүлдөр. Эссе федеральне онна республика тагы ыйя капытаала онна кыйын огломмат ылга аныгы көмө аныгы ниманан көмөлөр баалар. Эдуард, бүгүнгү хитнерим эти курдук. Евгений, хитнериң ээн мактанабын. Билетер болуқа демография национальный бұрыек 5 қайысқанын үлі ғытылыр, үлі төхі көдюсті ақтык баратурырын. Білері үлі оны социальны сәді министрін сол биячы Афанасий Постниковы студияған ғыдывыд. Афанасий Васильевич, өтеке ғы болын. Өтеке ғы. Бұл ете 5 қайысқатын бейдестері оғы түрәуінің үбінен өйеуін болар. Бұл қайысқа үлі қайдақ барары. Бұл қайысқаға бұл сылғы бастықы оғы түрәуінігер. Тығынша әтті үз үкке оғы түрәуі түрәуі онтон 2 соғы төрәуінігер регионалны мүтелинскі капиталынан тығынша төсіз бей өнтөт кейт ұғанна. Онна бұл 2 тығынша сүйіс өтікке кейін білеген өз оғылырын оғылынанлар, уже ұйайы тұқтарын ұлылыр ұлы, компенсацияларын ұлылыр ұлылыр. Бұл компенсация 16 тығынша 906 оғылай болыр. Ида компенсация, ұйын айылыр. Өз оғылы ұйайы, мүтелинскі капитал бейді берілер, онна бастығы оғылырын бейді берілер. Тон иккенен бу ие жарктах булутун көгүлүриниттен огону бу осколун нинеге тилтенен качи булар бу манна тухулугутуллары булар эмне кайда? Быйыл 2019 жыл бүтөгөр манна 10 ого
диета тутулдан кидиягар республикадо окурдук томпого юхабилюга горнайга намга таттага кангаласка оны чурапчига оны жукускай коракка үлага кидиягтере. Маантаханан бу оголарын дисаке бир бит иелер иделяк болаларыгар билиген заяпкан охомуйдубут маннык төсюс ие билиген профессиональный подготовкан аарга белемнер. Дикиндер тух идентиалалары кайда? Ото мен бедерин бакаларынан көрүн, онун биги үйрөтөттөрлөр бит сөптө кайсыларынан көрүн үйрөтөбүт. Онун основном бу жейгер үлөйүр бедерин үрдөтүлөрү болур. То есть бедер оңорун таарар, онун бедерин бакаларынан атын специализациялыктарын бардыктарына орто анал үйрөктөргө табалар. Там бу ого терилтетин ребятиге бу чаганай ого сааттан кытты үлемие кытылар болбат. Чаганы дирекеттемие үле бара турар. Билген то биги барытын муниципальный десаттарына качыр кайх бутсук. Оннук улухан улустарга, онна улус кийнергер, онна жукускай коракка чаганай ого сааттарыгар эмие субсидия берилден билген муниципальный дирекетте тенгел алар олдор. Олар такинлер сударствоттан көмөл алды бу. Сударствоттан көмөл алдылар, оголорун аксаадыгар. Тим билген жон чеген буларга жулууда күйстэх эн санагар. Ото бу үлелер эмне айтылды туралар, окуддук болгону бу ага хастактарга ден билген демография вопросу бар. 14 мобильный бригада үлелер. Бу 6-15 астраттан үйе хастақ жүннору дұрубиларын көрінелдерігер, бу орион ғынтырдығы кейделдерігер специалны масиналары ағал бұппыт. Бу маңдық масиналар әйілгеттен өсел бектірі, онына улус айы бар боларға седейіне аңырықтақ бұт. Олата ұрақытыр нелектерттен, тұйын нелектерттен улус ғынтырғыр кейден, әбетір иделяқ социалны үлігеттер, онына дұруби қарыстың үлігеттері местетегі тиен бу аға хастақ жүннору дұрубиларын көрінестен көрінелдіктер. Эти биде, оно таа нам молла на бу улхан тутулар баратуралар, оку дук таммакка психологической интернате тутан бу бийлки диктех, вонна билюс основка тегар эми этиник интернате тутутун сагалаты бут. Оно таа нам бу пенсиятин тулар састах жоннорго билиген түйсүс ототикки кийине буламут эми үйрөтөн жабыт, бу жоннор эми орто анал үйрөгү бейлеригер ылындар. Атын үлеға идеға бейлерін бұры болын ықтақтыр. Пенсиянның аға астақ жүндір? Пенсиянның аға астақ жүндір. Оның тағынанты бұл екі лұқан спортивіне бек керектіқ, дұрғы бейт жөл ұлға орты сұғарғы, ол күрдік жатайынға, онына Нюрбаға Антоновқаға. Сәп Афанасий Васильевич, бейге студия ұтыр, кәлем берге күтті бұқар мақтанауын. Бейге беребетен салғывыт, білген реклама кәнеттен. Жеті ота суаққа албыт ұскул тескіл сілджер жоңыңа терек терілті көмілер. Бұрықтық бітті. Әді дегенен бұрған бұрынды кейіп әтім білікті. Бәл сөн алақын өздекін дөдекін басты. Оны бағалысы қаяманып. Қотулыстарға себеғей ағы өлі тағы салғанар. Сақаттар бұл күстінің тұралдар, оның әтті тұнда құлдық сақа білігін бар, дөзім негатиген сақаттақ бұд. Татулығығар бұ неделеға болар, тәрәйін туынан бейгі ұлыстар бөлі ақпет сүрдатар. Намус стратемері ұғарыға мастер-класс көддөлділер. Маннық менем сай бүтін дәрді? Маннық еттен оқы бұл? Оқы бұл. Олықтырғыр ғырықан балығын еға түбеген жеті уота суық қалбыт ұскул тескіл сыджа жоңғы көмілігір терілтелерден бейдестері, өлі онына социальный сайды министер іспетін еген өнілілер терек терілті болар. Сейхілі Павел Никифоров кепсир. Терекік жеті уот бады бұл жоқ ұскеген еға? Бәлді ұскеге оқ ба. Ота қанны бірден олар оқты? Бірден даны өрем Жия подъездстарының қолын аз туырлықы Гаврил Татаринов, оны Алексей Терентьев, Аргал Джархайтын дейбіп білдігілер. Автовокзал ройынығыр ұсқыл тәскіл салджан көнлерін жылларын еспі дәрегі еден саналы ақпар үлдер. Білген туымен үлі ақын? Білген үлі ақпын ақын еш. Мен үлі ақпын. Мен үлі ақпын үлі. Үлі ағыз бар. Оны бұл әңбер арғыттан ақасамыққа жағыты? Қырды керден үті көп кірді. Мені бәң бұрғағын, бәң сынағынан бұрағым ісінді бітті. Бұрағы бұрты, бірі әбет, бірі әбет, бірі әбет,
Вот он не ходил по. Бегунькинга организиан олохочургор гостар бодчану курер сонун бол батах. Эдер жахтар динер жаннун едеен улусолохтага болу. Бу урукку кем сиҳата дин Иван кажан кин кетсир. Кинафта вокзал тахгар бейте сурубут кинигелерин атилолорон күннете араз бигини майгини курер. Оно не тертиллах. Эске булас сана жолор наатахтатан кебииттен онтан ичи улери юреметек. Нар билемге виренен кабдите дер жаннар. Бүгүн күнгө таңаса бурайан итерен кутуран салжар жону кеяфта вокзалгаре болбакка жокускега ханна багарар көрүнсөп. Комалтыда ден оннук жан сааха салдата эдеримсиенер. Манайха локторугар эрахан балаганяга түбеспит. Ускул тескил барбут жонганан тирях ден тустах терилтөлөлир. Бу терилтега аспыт салга сеттүү сүрбө кехи кийрен көмөнулан таксыбыт. Онтон быйыл төсүз төрдөн төр кехи кийрен тагыста. Болжонтон тогуга жактар уаннагаты барты эр жөн. Тирякка раз жыл калак жон келер колубура бук өксүнөн лорор кехи сүрбө бир сыл стаждаак педагог болан кыбыстан сиренди көрдүрбөдө атын деппете. Улумнугар тирак көмөдүн кепсиэте. Күнгө үчтө аталар материальный помощь даны көмөлөрлөр бит. Аны главное ден үлөдө окуп жөнөргө үлө булан берерлер. Ол курдук документтер кытта чөлөгөр түйөрөн балыйага үлжен лопсе сетте кайсканын көмөк алдылар. Билигин халлантын менен кийлечи кияк саны мандал бээте бумса төндө түспүт жолу судар сыбат төттөн көмөлөөр сунутук терилтте. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Жокускай. Бирини салгыбын уу солунан котулустарга сибиэ аһы үөлүү тааллар олкуду бүгүн карабылар булуңа тийдилер. Салгы индигир жаңырүстөргө бар улустарга токтон сөкөн эктере. Жанука рүстөр улара түһөн үлөнү устугурдар. Екатерина Мосова салгыр. Доллоер сүйрүгү өксөйөн ыспо ага сүй сүйрбалта устарал жыгускей пордугар бөлүн тигистем. Хаманда состава соругун тук курдук толорун эжигенге буладанбыт аһы үөлүү тиертем. Кулунан сахар жағынан кенсербе, еку топторг әжігенеғы ысқылата үгітші туылан тұрар. Бейін тонна бұрдук, уанада атын бұрдуктам өсі отыйгар келбітем. Онтон 2 сырыға ағыз тонна хортуопой қаппыста балағанайын 10 күнігер тіксен, бұтарған тымны түйер дері асуел ажуа тиейім. Убыт олан кейкен олық нағы дебат, олин кем кақтақ чек тоқтан моторканан кейлен атылғалдар, а так көмәтіонда, конечно, баққа қалын қалылдар. Коты серге тағылыбыт бұрдуқта олықтақ сғанаттан оту түрден біргінен ұдамыр. Бұрды келеті түрден үс олковай, ирис группа сеттуан 5 олковайынан бұғылыбыт. Сахар уанча олковайынан чепчеке. Сибейхей оғыру атаға бейронлық. Қартошқалығын, қартошқа қатбетті ебіттір. Билигин Ирак котулустарга аһы үөлү тахы иккис дүйүмөгүн үгенем. Күн бүгүн Магдебург, Мальчиков карабылдар тикси кытылыгар токтоон сүйүс тонна бурдугу сүйөк үсылжалар булуңдарга өссө биэнтан такса тонна огуру атаа тийде. Эбе утатардан эридетер даганы былан чопчу 500 биен тонна огуру атаа итенне 100 арас сол бардуктам 6-ны ый сагатыга дири тахылдыктаак. Сибиэхи огуру атаган уанна бурдугу котугулустаргам харабыллар сайын сата иките билигин илжеллер. Ол гынан баран бу нэхэлиэне надыйытын ага серебрыхынын толуяр. Онон индикитин бу кайыскан өссө кеңяхтэх ол эбетер аныгыскы сылтан харабыллар сайын устата иките болбакка үстө кырынан сибиэхи огуру атаган уанна бурдуктаны котулустарга кедяхтэрэ. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Мария Аполлонова, Эжиген Чыкускай. Жокускайга хотугу сирона Арктика туруктаактык сайдыты дена аттамыт форум бара турар. Манна Россия, Канада, Америка колбокташ штаттарын Исландия, Финляндия, Норвегия, Швеция, Дания, Кытай, Согуру Кореонна, Япония берестивителлер кытталар. Форум деловой программаты нитинен экономика, экология, нехиленне Арктикона, Азия ден салаларынан арас темени рыталар. Салгы бу неделяга таттуу угар болар турар. Терайна тустарынын беги улуста корреспондентми Вера Матвеева кепсин.
үтекенен эфирге таттылуга. Үмүт неделе улуска үрөк онна культурай гетигер сонунларынан бай болуга. Ол курду балаганын сүрбөт үрдө татта литературна хлорастрена тюмел төрөттөмүт күнө. Бүгүн тенла хадайы келеместетигер сурятчылар лейлер бар болуга. Улус лохтоктора онна Сахар Республикатын сурятчыларын союхун улахан бөлөгү пастакамастары олор дохтора. Эми бүгүн бүтүн Россия үрдүнүн үрөгөрү национальный проект итинен точки роста сыпыра онна тыл кайсыла киндер арылыктыра. Манны кин биги улуска икки үрөк кагатыгар. Игидей онна ытык көл маңны күнөмөрдө орто сколатыгар бар болуктыра. Киндер сүрүн кайсыкалары ден оголору идеелерин талаларыгар көмөген. Онна киндер бу эбижер таах элбех эссе саңа сатаболлары ылынар ден терилдерлер. Культура онна үрөк үлөхеттерин балаган ыйынаага сүбөм уньяктара, жөрөлөхи көжүхэ, искусство онна ухую денатынан бэрт кен кайысканы кабан ытыллыга. Беги оголор буду ийдидигер болгандас үрөк ара терилтете онна төрөппү дере бу ого ийдидинен жарыктан ыктаак диен өйдөбүлбүт. Беги карыйда кең генетебит, беги культура, спорт, каясат онна атын управленияла бары бу ого ийдидигер бирге үлөхтаак бүтен камсанабыт. Балаган ыйын сүрбөс этте күнө Сахар Республикатын сударыстыбаннаан күнө. Бүгүн тааттага Сахаа Сысыр кин Ситерилиак комитетин, уонна народный комиссардар советтерин берседателинен, Жокускайдага кин электростанция директоринен, Сахаа Сысыр коммунальный хаайыстыбатын наркомунан ананын үлөлөбит, Сахалардан бастакы үрдүк үрөктө инженер типоэнергетик бөдөң общественный деятель Анани Коннович Андреев сырдык атын кытта ыкса сибестех. Бүгүн олорор же от коммунальный хаайыстыба үлөхеттере республика араас мундугуттан түмсен салаячыларын мең өйдөбүнүгөр сүгүрүяктыра. Кыстыкка кири эпетнесте кемин түбүктерин соруктарын тула кепсетиектере. Бу курдук улуска болор сүрүн санунлары кепсетим келер берилерге көрсөк хадери. Намустра Темир Уарыга мастер-класс көддөдүлөр. Уз кыгытын кымнары ден түүлгө кайдети бит устар эдеттер тургуттулар. Мастер-класс кытта беги улуста корреспондент Нургияна Романова көрүштү. Олонка хыгарын оғылыбы тоқтырға үлі сарсыр даттан орген олырды. Томыс тұттар жамыд Василий Герасимов Нергустану варақ салтатынан ұхарачылар үйеріекте қамсыналар. Тоғыз ұлыстан келбет 10 сетте мастар қарағандалығар Кудай бақсы үдіо қарағанан көрін Болго Демир тағысты. Онуға қытарбыт Демири серілі көжі бүт күхаттан күбіттарын ылан ұстар әр бір ұғыз күрді кәлләтілер. Ол кәнне ұяғынға барды. Қатырық тағыттан 3 кейлі ағыс 100 грамнақ темір ұғарылан тақсывыт болығына үйедей таға 5 аңар кейлі болы. Оттын бұ кемге ұғары оғығын отығар Руслан Захаров той көхіяға үйт күйінерар әт құтырыр. Қамағаттылықтағы Руслан Захаров оңырбыт көтінен көтті тұрабын. Манна ұстар оғын күні бұға үлелетілер. Қалан бүгін қардан далла, ардан далла, күнінді көрді. Оны келі бұ жадын білігін ити үтүнен онна көхүнөн күбүлөрү тура. Көттөтө? Бу манник мидем сайбытын дерде? Манники хиттен окуубуз. Э, ок буллайды. Олага дене бетпө. Амтана датын. Дүнө дараа окутун. Андойду арас мундугар ыдылар күрәктерге, тәрәһиннәргә кәрәксибле ылар мастерда төмсүбиттәре ылбытча болбатак. Кинилер чулу устары үрдүк аттарын үетитер, уанна бойгага сыстанылар ыччаты сомоголулар. Тахами җе момента ген бу харлан таксы темире кыджагас ытыктанар устар наказ бытынан эдер устарга туттары түгәне валла. Онан же эдер устарга унулуат түгән кинлек деманы токуйдарнар бу устар символикаларын бәйләре орын тарыктарды. Бүгін бұға қомыс оңыруға устар бұстапқаларын түмігінен бастығы местеға Леонид Говоровтынам, екіске Николай Гоголев бұча ұз бүлі, үхіс местеға сарыл бүлікін татты тағысты. Нүрген Романова, Иннеке Дегерашапкин, Сақат Левденеті, Намылуға. Москва бұлбұт нұруттары кадыларынағы марафонға ағуын 5 дойдуттан 30-тығынша кей күйін қолынна. Сақа сериттен 35 кей кытынна олырттан 10 кей 10 километр, оны сүйлбе 5 кей 4-2 километр сүйлділер. Окудук надежда бу 4-2 километр 2 час 4 минуты 10 секунденен сүйрен, ақсығынан кәлі оны 10 километрге Артур Бурцев, 8 болары сетісті.
представителей Галамет, Тария командировка, когда Тария была Сарданова, поддержка Тария была Катарга, которая не сахарит танкель был Суфу, а танкель был Сюдюбит, Минтюдник 2 километра, Михаил Пакопович 1 километр Гюдя. Он на тон Хазвити Вевит, личник Табдон, время Витен Тупсадовит. Москва-та марафон Россияға сүйрігі орды кулыхан күріқтей онына оны ахан андой дүгі бір кен қабаннақ сүйрі болыр. Тіреачілер әтелдерінен маннық спортивнай тәрәхіне Джон Бихириря улаты турар онын аны ғысқы сүйріға бағар сүйіз датығынча кейі тағыстығына көңілі. Беге бүгінгі сонымы тетендік Республика Ветсонуының беге кампания интернет-сайтығыр ағын көрің істің әтенге болуң көрсе қадерім.